Para mí el elixir de renacimiento capilar me ha sorprendido muy gratamente. Creo que va a ser un producto que va a estar en el salón y se lo voy a recomendar a todas aquellas que lo tengan porque me ha encantado la experiencia, la textura que deja en el cabello desde el primer momento que lo estás aplicando y sobre todo la sensación con la que se va la clienta, que al final es el objetivo que queremos conseguir, ¿no? La clienta tenga el cabello sano, fuerte y sobre todo que día tras día que se vaya haciendo estos tratamientos químicos, así que me lo quedo.